Jisu Khristo ni thui se joto ni slái dam tongkhouh ou. Tma hing khe, abo thui le kromo kroiha Isor ni Bsala Jisu Khristo ni thui sei. Abo thui yo se brouh rao ni kromo ni pap no kthar khe mai ou abo thui bai. Probhu Jisu Khristo ni thui chung joto ni baoh ye hiol ye thanng ha, akhe abo le chung joto si ou. Akhe Jisu Khristo kros wo thoimo ni bthaima le tma hing khe, purthimbi pap no tuikhouh yag naima ni baoh ye sei. Akhe kma ye tongnai bera rao no Jisu ni thing yo tuibi yag naima ni sei. Arpho chung si ou, sbo ni deing yo Jisu Khristo ni thui kraiphi. Takhu rao, Bible wo chung pore mai ou, Mathai bsong song 27, mtang 24. Akhe Pilat nai ye nai mi, mungha khe mai ya ong khe, tre se gulma ongmo no bung nuh ha. Bung toi la ye yak su ha, akhe bung sa ha, Ang le bo brouhha thoimo ni khe ye dosa lamai ya. Akhe joto brouh sakhlai ha, Bini thui kraimo ni khe le chung akhe chini bsa rao ni sahka wo kláisi thou. Akhe takhu rao, bo kau no sanai rao khe Jihudi rao sei. Brao se Jisu Khristo no kros wo ri di, kros wo ri di hing ye salai ou. Akhe Pilat toi la ye yak toi bai su ye bung sa ha, Jisu thoimo ni khe ye dosa ang le lamai ya. Are pho Jihudi rao khe sa ou, Jisu ni thui kraimo le chung bai chini bsa rao ni sahka wo kláisi thou hing ye Jihudi rao brao no yachaoh ye la ha. Jisu Khristo no kros wo mthoimaimo Jihudi rao khe choung ou, brao dhormo tuimo khrih khrih kheno tuimai mi hing ye brao choung ha. Akhe brao ni choungmung deing yo khe Jisu Khristo le kauphi duari bsing ni keha sei hing ye brao choung ou. Abo deino brao khaka ye Jisu Khristo ni thui krairi ha. Takhu rao, abo Jihudi rao Jisu thoimo dosa ongthou hing ye sanai rao brao no betha khe ye kekto khe yag ou, akhe Jihudi rao ni kautma sa yag ou. Jisu no kros ripaimo ni gbangma borsi yakgu wo khe, Roman ni jongil rao bai ron onglai thing yo Jihudi rao 6 lakh ni tre sahka Jihudi rao no mthoi ye houh yag ou, ron khe thing yo. Akhe brao ni thui se Jerusalem deing hiol ou, akhe ksung kautma sanai rao sa mi, Jihudi rao ni thui hiolmo se asuh khe bang thanngnang mi, korai rao se abo thui yo kluhsingpai ye thoi ou. Abo ni khui ye Jihudi rao no brao ni deso ni ruhkhlai ye hoih yag ou, akhe brao nathi khe ye se klái ye ma tong ou. Je brao ma thanngmo zaga wo brao no betha khe ye kekto pho no khe yag ou. Chrai khnai joto se kekto khe yag ye toing yagpai ou. Akhe Jisu ni thui kraimo chini bai chini bsa rao ni thing yo klái thou hing ye samo deino brao ni bsa rao no pho kekto khe yag ha. Akhe Jihudi rao ni bsa bsu rao je Germany yo tongnai rao no le Hitler bai khe ye bari khe ye kekto khe yag ou. 7 lakh Jihudi rao no mthoipai ye hoih yag ou, gas bai khe ye. Akhe sa yag ou, brao ni bsaoh ni manoi rao lapai ye hoih yag mi hing ye. Jihudi rao ni kthoi mmang bari khe ye bang ha, akhe brao no uchih ruhkhouh hoih yagphi ha tre deso wo. Akhe borsi 2000 tui being ni deso wo khaih ye kekto khe yagmo ni bsing yo ma tonglaipai ha. Tma ong baoh ye brao ni sahka wo bodei dukho kosto khe ye tongnaima ongthaihphi ha la? Abo ni bthaima le, bini thui kraimo le chung bai akhe chini bsa rao ni sahka wo se kláisi thou. Takhu rao, Brao Jisu Khristo ni thui kthar krairimo ni baoh ye se purthimbi manang ni brouh rao pho si ou. Brao le betha kosto mai yag nai brouh rao sei. Arpho somoi sampha ha, Jihudi rao Jisu Khristo no yachaoh ye la yag naima, akhe brao uaingsouh ye kamo bai khe ye Jisu Khristo no tuikhouhnaiha bai mthangnaiha hing ye yachaoh ye lanaima somoi le sampha ha. Are ong mi je jon bo video no raisamo ching yo paithaoh ya ha ni jora nai ye tongnai, khna ye tongnai joto no Isor srabo ri ni ong thou.